Di tanah Jawa yang subur dan kaya akan keindahan alam, ada satu legenda yang tak pernah pudar, meski waktu terus berjalan. Legenda tentang seorang wanita cantik jelita yang menguasai samudra luas di sebelah selatan Pulau Jawa, Nyai Roro Kidul, Sang Ratu Laut Selatan. Cerita tentangnya selalu diiringi suara ombak besar, semerbak aroma bunga melati, dan bisikan angin laut yang membawa misteri. Namun, tahukah kalian bagaimana asal-usul Nyi Roro Kidul sesungguhnya? Konon, pada masa dahulu kala, di kerajaan Pajajaran yang megah, hiduplah seorang putri cantik bernama Kadita, putri Raja Munding Wangi. Kadita dikenal berwajah ayu, berhati lembut, dan bijaksana sejak kecil. Sang raja sangat menyayanginya. Namun, kebahagiaan itu tidak berlangsung lama. Setelah ibunda Kadita wafat, sang raja menikah lagi dengan seorang wanita bernama Dewi Mutiara. Dewi Mutiara memiliki seorang anak laki-laki dari pernikahan sebelumnya. Dan ia berambisi agar anaknya menjadi pewaris takhta Pajajaran. Dewi Mutiara iri terhadap Kadita. Kecantikan sang putri membuatnya takut anaknya akan tersisih. Maka, ia merencanakan sesuatu yang jahat. Suatu malam, Dewi Mutiara memanggil seorang dukun sakti. Ia berbisik pelan dengan nada licik. Aku ingin wajah Kadita rusak dan menjijikan, agar rakyat tak lagi menganggapnya pantas jadi putri Pajajaran. Dukun itu menuruti permintaan sang permaisuri jahat. Dengan mantera gelap dan asap kemenyan yang pekat, ia memanggil roh jahat yang menghantarkan kutukan ke tubuh putri Kadita. Keesokan paginya, tubuh Kadita tiba-tiba dipenuhi bisel-bisel bernanah dan luka yang mengeluarkan bau busuk. Seluruh istana terkejut. Dewi Mutiara pura-pura sedih, tetapi di dalam hatinya, ia tertawa puas. Sang raja berduka, namun rakyat mulai berbisik-bisik, menganggap penyakit Kadita adalah pertanda buruk. Dengan hati hancur, Raja Munding Wangi akhirnya mengusir putrinya keluar dari istana, berharap kutukan itu tak menular ke kerajaan. Kadita berjalan sendirian, tubuhnya sakit, wajahnya penuh luka, namun hatinya tetap suci. Ia menangis di sepanjang jalan, memohon pada Tuhan agar penderitaannya berakhir. Selama berhari-hari, Kadita berjalan tanpa arah. Ia melewati hutan lebat ganang tinggi, hingga sampai di tepi pantai selatan. Angin laut menerpa rambutnya yang panjang, dan deburan ombak terdengar seperti suara lembut yang memanggilnya. Kadita duduk di atas batu karang sambil menatap cakrawala. Oh, laut yang luas. Jika memang aku ditakdirkan menderita, biarlah aku menyerahkan diriku padamu. Ia pun melangkah masuk ke dalam air. Semakin ia berjalan, semakin dalam lautan itu menariknya. Tubuhnya yang lemah perlahan tenggelam. Namun anehnya, ia tidak mati. Sebaliknya, laut menyambutnya. Di kedalaman samudra, muncul cahaya hijau keemasan. Seketika, kutukan yang melekat di tubuh Kadita menghilang. Luka-luka di tubuhnya sembuh, kulitnya kembali halus, dan wajahnya bersinar lebih cantik dari sebelumnya. Gaunnya berubah menjadi jubah hijau berkilauan, seperti ombak yang berkilau di bawah cahaya bulan. Suara lembut terdengar di telinganya. Engkau adalah orang yang suci hati, Kadita. Aku memberimu anugerah menjadi penguasa samudra ini. Sejak saat itu, Kadita bukan lagi manusia biasa. Ia menjadi Nyi Roro Kidul, penguasa laut selatan yang cantik, sakti, dan abadi. Ombak besar menjadi pasukannya, dan semua makhluk laut tunduk kepadanya. Seiring waktu, kabar tentang Nyi Roro Kidul menyebar ke seluruh tanah Jawa. Banyak nelayan yang mengaku melihat sosok wanita bergaun hijau melayang di atas ombak saat senja. Ada pula yang mendengar suara lembutnya di tengah badai, seperti lagu sedih yang datang dari dunia lain. Rakyat percaya, setiap orang yang mengenakan pakaian hijau di tepi laut selatan bisa dipanggil oleh Nyi Roro Kidul, karena warna itu adalah warna kerajaannya. Konon, siapapun yang dilihatnya cocok akan diajak tinggal di istananya di dasar laut. Namun, Nyi Roro Kidul bukan sosok jahat. Ia hanya menjaga lautnya dari manusia yang serakah dan merusak. Kepada orang yang berdoa dengan tulus, ia sering memberi perlindungan.
terutama para nelayan yang mencari nafkah di Laut Selatan. Bertahun-tahun kemudian, di tanah Jawa, berdiri Kerajaan Mataram. Raja yang memerintah saat itu adalah Panembahan Senopati, seorang raja sakti yang sedang bertapa di tepi Laut Selatan untuk memohon kekuatan spiritual. Ketika ia bersemedi, laut tiba-tiba bergemuruh. Ombak tinggi datang, namun tidak menyentuhnya. Dari tengah ombak muncul sosok wanita bergaun hijau dengan mahkota air laut. Dialah Nyi Roro Kidul. Ia berkata lembut, "Wahai Senopati, aku tahu maksudmu. Engkau ingin menjadi raja besar. Aku akan membantumu, asal engkau dan keturunanmu menghormati Laut Selatan." Panembahan Senopati menunduk hormat. Sejak saat itulah, legenda mengatakan bahwa Roja-Roja Mataram memiliki hubungan spiritual dengan Nyi Roro Kidul. Setiap pergantian raja, selalu diadakan upacara labuhan, yaitu persembahan sesajen ke Laut Selatan untuk menghormatinya. Dikatakan bahwa Nyi Roro Kidul memiliki istana megah di dasar samudra, yang disebut Keraton Laut Selatan. Dindingnya terbuat dari mutiara dan karang berwarna zamrud. Para dayang-dayangnya mengenakan busana hijau kebiruan, menari diiringi gamelan air yang suaranya bergema lembut di seluruh samudra. Setiap malam bulan purnama, istana itu bercahaya, dan dari atas pantai, kadang terlihat cahaya hijau menari di permukaan laut. Dipercaya sebagai tanda bahwa sang ratu sedang berpesta di kerajaannya. Namun, istana itu tak bisa dilihat oleh mata manusia biasa, kecuali mereka yang mendapat izin darinya, atau mereka yang terseret ombak dan tak pernah kembali. Legenda Nyi Roro Kidul bukan hanya kisah mistis semata. Ia mengajarkan tentang kesetiaan, kesabaran, dan kekuatan hati menghadapi penderitaan. Kadita yang dulu dikutuk dan dibuang, tidak membalas dengan kebencian, tapi justru mendapatkan kekuatan karena ketulusan hatinya. Rakyat Jawa percaya, Nyi Roro Kidul adalah simbol keseimbangan antara dunia manusia dan dunia alam. Jika manusia merusak laut, maka laut akan marah. Tapi, jika manusia menghormati alam, maka alam pun akan melindungi mereka. Sampai hari ini, legenda Nyi Roro Kidul masih hidup di hati masyarakat pesisir Jawa, di Pantai Parangtritis, Pelabuhan Ratu, hingga Pangandaran. Orang-orang masih memberi sesajen dan doa untuk menghormatinya. Dan ketika ombak besar bergulung di malam hari, sebagian orang percaya itu bukan sekadar gelombang laut, melainkan tanda bahwa Sang Ratu Laut Selatan sedang melintas dengan kebesaran dan kecantikannya. Aku adalah penjaga laut, penguasa ombak, dan pelindung mereka yang tulus. Panggil aku Nyi Roro Kidul, Ratu Laut Selatan.